Һаумагыз, хөрмәтле телевизор караучылар. Ишембай телевидениеның Сәлам каналы тулкындарында йырлы бүләк тапшыруы һеҙҙең менән Хәнә Мәҡсүтова. Ҡотлодар программаһы һәр аҙнаның шәмбе көнөндә 20 сәғәт 30 минутта һәм йәкшәмбе көнде иртәнге сәғәт 9-да эфирға сыға. Иҫемдә алтын һуҡмаҡҡа тәү аяҡ баҫҡан көнөм, тәү башлап мәктәп ишеген үрелеп асҡан көнөм. Һин уҡытыусым шундай наҙлап, ҡараның күҙҙәремә, һүнмәҫлек ҙур дәрттәр һалдың, бәләкәс йөрәгемә. 1 сентябрь белем көнө. Тәү башлап мәктәп ишеген асҡан кескәйҙәрҙе, уҡыусыларҙы, студенттарҙы, уҡытыусыларҙы, тәрбиәселәрҙе, бар мәғариф хеҙмәткәрҙәрен белем көнө менән ихлас күңелдән ҡайнатҡытлайбыҙ. Уҡытыусыларға еңел булмаған эштәрендә уңыштар һәм сабырлык теләйбеҙ. Тапшырыуыбыҙҙың тәүге өлөшө бөгөн тап һеҙгә, уҡытыусыларға арнала. Гел кирәк димәдең, күңелгә ут салдың, шуңа сайладың. Үзеңә ҡараттың, өзөлөп яраттым, хәзер кирәк түгел миңа башҡа берәүҙә. Кил ултыр яныма, ялғызсыны жаныма, сөйөп ҡара әле бер тағыны да. Кил ултыр яныма, ялғызсыны жаныма, сөйөп ҡара әле бер тағыны да. Білгенә күңелдә, сүзләрең бит шуңа йөрәк түрендә. Сөям сине дидең, жаным минем дидең, хәзер кирәк түгел миңа башка берәүдә. Кил ултыр яныма, ялғызсыны жаныма, сөйөп ҡара әле бер тағыны да. Кил ултыр яныма, ялғызсыны жаныма, сөйөп ҡара әле бер тағыны да. Құдайдан сұраған бәхет юлдашым, бирші бір қолыңны, барыр юлларымны, бары тілім сенің білән генә үтәргә. Кил ултыр яныма, ялғызсыны жаныма, сөйіп ҡара әле бер тағыны да. Кил ултыр яныма, ялғызсыны жаныма, сөйіп ҡара әле бер тағыны да. Кил ултыр яныма, ялғызсыны жаныма, сөйіп ҡара әле бер тағыны да. Яныма, ялғызсыны жаныма, сөйіп ҡара әле бер тағыны да. Кил ултыр яныма, сөйіп ҡара әле бер тағыны да. Кил ултыр яныма, сөйіп ҡара әле бер тағыны да. Кил ултыр яныма, ялғызсыны жаныма, сөйіп ҡара әле бер тағыны да. Кил ултыр яныма, ялғызсыны жаныма, сөйіп ҡара әле бер тағыны да. Сөйіп ҡара әле бер тағыны да. Сөйіп ҡара әле бер тағыны да. Хәҙер Ҡотлодар редакцияһына килгән хат юлдарын уҡырға ашығам. Беҙҙең һөйөклө сәйебеҙ, ҡатыным Зәйнуллина Миләүшә Марат ҡыҙы 2007 йылдан алып, ҡалабыҙҙың 15-нсе мәктәбендә директор вазифаһын башҡара. Үҙ эшенә үтәле яуаплы ҡараған етәксене, коллегаларла, ата-әсәйҙәрҙә, балаларҙа бик ярата, хөрмәт итә. Әсәйебеҙҙең биргән белемен, уның ҡыҙыҡлы дәрестәрен һәр уҡыусыһы һаман күңел төбөндә һаҡлай. Аҡыллы кәңәштәре үҙҙәре ата-әсәй булғас та, тормошта ныҡ ярҙам итә. Уҡыусылар алдында ул һәр ваҡыт
өр-яңы білім дүнияһын аса. Уларда үҙаллылык, үсешкә ынтылыш тәрбиәләй, өлгө күрһәтә. Анамызлы хеҙмәте, аҡыл, сабырлык һәм балаларға ихлас һөйөүе өсөн ҙур рәхмәтлебеҙ уға. Ҡәҙерлебеҙ, һине ысын күңелдән 1 сентябрь белем көнө менән ихлас күңелдән ҡайнар ҡотлайбыҙ. Һәр ваҡыт шулай йәш, матур, мөләйем булып ҡал. Беҙ һине бик яратабыҙ, хөрмәт итәбеҙ. Хоҙай һине һаулыҡтан айырмаһын. Ҙур ихтирам менән тормош иптәшең Наил Рәмил улы, 2 улың, ҡыҙың. Хөрмәтле Миләүшә Марат ҡыҙы, 1 сентябрь белем көнө менән һеҙҙе ихлас күңелдән ҡайнар ҡотлайбыҙ. Ғаилә именлеге, оло һаулыҡ теләйбеҙ һеҙгә. Яҡындарығыҙ һайлаған йырлы бүләк һеҙҙең өсөн яңғырай. Ҡабул итеп алығыҙ. Атын кыздың гүзәллеге тиңһеҙ кеүек хатта йыһанда гөл сәскәләр һеҙҙең өсөн йырыбыҙ гөл сәскәләр һеҙҙең өсөн йырыбыҙ. Йәлләмәй гүзәл заттар өсөн наҙлы ҡараш йылы үҙҙәрҙе бар донъяны биҙәй ҡатын-ҡыҙҙың һөйөп баҡҡан нурлы күҙҙәре. Йәлләмәй гүзәл заттар өсөн наҙлы ҡараш йылы үҙҙәрҙе бар донъяны биҙәй ҡатын-ҡыҙҙың һөйөп баҡҡан нурлы күҙҙәре. Ғаилә усағының яғлаусы, һаҡлаусы ғәзиз балаһы. Беҙҙең менән ғүмер буйы гел йәнәшә булығыҙ. Беҙҙең менән ғүмер буйы гел йәнәшә булығыҙ. Йәлләмәй гүзәл заттар өсөн наҙлы ҡараш йылы үҙҙәрҙе бар донъяны биҙәй ҡатын-ҡыҙҙың һөйөп баҡҡан нурлы күҙҙәре. Йәлләмәй гүзәл заттар өсөн наҙлы ҡараш йылы үҙҙәрҙе бар донъяны биҙәй ҡатын-ҡыҙҙың һөйөп баҡҡан нурлы күҙҙәре. Заттар өсөн наҙлы ҡараш йылы үҙҙәрҙе бар донъяны биҙәй ҡатын-ҡыҙҙың һөйөп баҡҡан нурлы күҙҙәре. Йәлләмәй гүзәл заттар өсөн наҙлы ҡараш йылы үҙҙәрҙе бар донъяны биҙәй ҡатын-ҡыҙҙың һөйөп баҡҡан нурлы күҙҙәре. Хөрмәтле педагог уҡытыусылар, тәрбиәселәр, ҡәҙерле ветерандарыбыҙ. Бына тағы белем көнө килеп етте. 1 сентябрь. Беҙ был иртәне яҡты өмөттәр, йылы хәтирәләр менән ҡаршылайбыҙ.
Чөнки без халган якты гыйлем юлынан балалар, яшьтәр килә. Улар белем юлын дәвам итә. Һезне яңа уку елы башлану көне белем байрамы менән ихлас күңелдән котлайбыз. Киләсәккә якты көндәр, йылы очрашулар, уңышлы хезмәт елдары килһен. Ә иң мөһиме, какшамас һаулык, сәламәтлек, гаилә, балалар именлеге теләйбез. Тагы күп тапкырлар ошондай иртәләрне шатланып каршылайык. Мәктәптәрдә укытучыларыбызга алдынгы фикер, тырыш укучылар, креатив алымдар, педагогик үрдәр теләйбез. Һез башлаган белем хукмагы һавынмаһын. Укучыларыгыз яңа үрдәр яулаһын, илен, ерен һөйһен, туган мәктәбен онытмаһын. Хөрмәтле педагогия хезмәткәрләре, гомерегезнең иң күркәм елдарын һез туган илебезнең киләсәгенә багышланыгыз. Акыллы, уңган кыз һәм улдар үстерәһегез, белем, тәрбия бирәһегез. Һезне туган мәктәбегездә укучыларыгыз кадерләһен, ә ветераннарны очрашулар шатлыгы көтеп торһын. Кадерле ветераннарыбыз, күңелегез менән яшәреп, акыллы кәңәшләрегезне биреп кайтыгыз. Педагог һәм остаз елында һезнең хезмәтегезне туган халкыбыз зурлай. Ата-әсәләребез рәхмәтен белдерә. Ишембай мәгариф бүлеге хезмәтсәннәре бөтә муниципаль район мәктәпләре, балалар баксаларының педагогик коллективтарын, ветеран укучыларыбызны белем көне менән кайнар котлай. Һау сәламәт яшәүләрен теләй, олы хезмәтегез алдында баш ия. Ихтирам менән мәгариф бүлеге начальнигы Ишат Хиятулла улы Исмәгыйлов. Аса мәктәбенең гыйлем бирер өсөн тагыла. Һаумы мәктәп, дуслык илендә, китап йорты белем усагы. Максаттарга илтер юлдар халдың, әсән барлык итеп хыялды. Һаумы мәктәп, дуслык илендә, китап йорты белем Мақсаттарға илтер юлдар халдың, ысын барлық итеп хыялды. Дустар менән ихлас күрешәбез, шатлык нуры безнең күзләрдә. Серле белем якты маяк булып, әйдә алга бәйет үрдәргә. Һаумы мәктәп, дуслык илендә, китап йорты белем усагы. Максаттарга илтер юлдар халдың, ысын барлык итеп хыялды. Һаумы мәктәп, дуслык илендә, китап йорты белем усагы. Максаттарга илтер юлдар халдың, ысын барлык итеп хыялды. Кыңгыраудар моңы, укытусы биргән кәңәштәр. Фән талдары югарыга әйдәй, көтә безне изге ҙур эштәр. Һаумы мәктәп, дуслык илендә, китап йорты белем усагы. Максаттарга илтер юлдар халдың, ысын барлык итеп хыялды. Һаумы мәктәп, дуслык илендә, китап йорты белем усагы. Максаттарга илтер
Сираттағы хат юлдарына күсәбез. Ишимбай кылаһының 17-нче мәктәп директоры Демитова Тәнзилә Әюп кызы үзенең яраткан, хөрмәт иткән мәктәп коллективын яңа уку елы башлану менән ихлас күңелдән кайнар котлай. Балаларга билим һәм тәрбия бирүгә бар күңелен һалган укытучыларыма, тәрбиячеләргә зур рәхмәтләремне белдерәм. Һеҙҙең хеҙмәтегеҙ илдең киләсәге үҫешенә зур өлөш индереүегеҙ, баһалап бөткөһөҙ зур әһәмиәткә ия. Барығыҙға ла эшегеҙҙә зур уңыштар, ғаилә бәхете, ныҡлы һаулыҡ теләйем. Яңы уҡыу йылы һөҙөмтәле, ижади яҡтан бай, уңышлы булһын. Шулай уҡ бар ғүмерен киләсәк буынға белем бирүгә арнаған ветеран уҡытыусыларымды ла оло байрам менән ихлас ҡотлайым. Иҫән генә була күрегеҙ, һеҙҙең өсөн мәктәп ишеге һәр ваҡыт асыҡ. Хөрмәтле 17-нче һанлы мәктәп коллективы Демидова Тәнзилә Әюп ҡыҙының изге теләктәрен, ҡотлау һүҙҙәрен ҡабул итеп алығыҙ. Йырлы бүләк һеҙҙең өсөн яңғырай. Ҡара муял, һинең ҡара күҙҙәрең
Безнең 3-нче мәктәптә 900-гә якын бала белем ала. Коллективта 46 укытучы, шуларның 2 укытучысы Башкортстан Республиканың мәгариф отличнигы, 1 укытучысы Россия Федерацияның дөйем белем бирү почетлы работнигы. Күп укытучыларыбыз беренче һәм югары категорияга ия. Мәктәп коллективы 1 сентябрь белем көне менән ихлас күңелдән котлайым. Уларның һәр беренә корыстай һаулык, уңыштар теләйем. Һәр кабатланып килгән уку елы һеҙгә тик яҡты һәм ихлас иҫтәлектәр генә ҡалдырһын. Яңы асыштарҙан һәм уңыштарҙан гына торһон. Күңелегеҙҙә уҡыусыларығыҙ өсөн шатлыҡ, ғорурлыҡ ҡына кисерергә ятһын. Ғаилә ныҡлығы, именлек теләйем. Ҡәҙерле уҡыусылар, һәр миҙгелдең үҙ йәме, үҙ һағышы, үҙ мәле. Шуны һәр саҡ иҫтә тотоғоҙ. Быйылғы уҡыу йылы тик шатлыҡтарҙан, яңы асыштарҙан һәм уңыштарҙан гына торһон. Уҡытыусылар, ветеран уҡыусылар, белем көнө менән барығыҙҙы ла ысын күңелдән ҡайнар ҡотлайым. Мәктәп, һиндә уҡып үҫкәс, бараһы юласы күренә. Һинең башлаған тормош юлдарын баҡып үтә ғүмер түренә. Эй мәктәбем, белем усағы, һин ғүмерҙең иң гүзәл сағы. Эй мәктәбем, белем усағы, һин ғүмерҙең иң гүзәл сағы. Әсәй һымаҡ өйрәттең һин мәктәп, был донъяны нисек танырға. Белмәйнем, һин дә белдем мәктәп, ниндәй хистәр менән янырға. Эй мәктәбем, белем усағы, һин ғүмерҙең иң гүзәл сағы. Эй мәктәбем, белем усағы, һин ғүмерҙең иң гүзәл сағы. Эй мәктәбем, белем усағы, һин ғүмерҙең иң гүзәл сағы. Эй мәктәбем, белем усағы, һин ғүмерҙең иң гүзәл сағы. Эй мәктәбем, эй мәктәбем, эй мәктәбем, һин ғүмерҙең иң гүзәл сағы. Эй мәктәбем, белем усағы, һин ғүмерҙең иң гүзәл сағы. Эй мәктәбем, белем усағы, һин ғүмерҙең иң гүзәл сағы. Уҡытыусы һүҙе ниндәй генә телдә әйтелһә лә, оло хөрмәт һәм ихтирамға сырналып яңғырай. Һәр кемебеҙҙең йөрәгендә ул ҡәҙерле, ғәзиз кешеләребеҙ рәтенә ҡуйыла. Мөғжизәләр тыуҙырыусы ғалимдар ҙа, хистәренән йыр яһаусы шағирҙар ҙа, батырлыҡта тиңдәше юҡ геройҙар ҙа, сәхнәләрҙе балҡытыусы артистар ҙа, бөтәһе лә уҡытыусыға бурыслы. Беҙ ҙә һеҙгә бурыслы. Хөрмәтле уҡытыусыбыҙ, беҙҙең класс етәксебеҙ Ишмөхәмәтова Тәфтилә Сәмиғулла ҡыҙы. Беҙ һеҙгә матур кәңәштәрегеҙ, хәстәрлегеҙ, ғәдел баһаларығыҙ, ҡыҙыҡлы дәрестәрегеҙ, сикһеҙ һөйөүегеҙ өсөн оло рәхмәтебеҙҙе белдерәбеҙ һәм сыҙамлығыҙ алдында баш эйәбеҙ. Үҙебеҙ инде күптән олатай, өләсәй булып бөтһәк тә, һеҙҙең аҡыллы кәңәштәрегеҙгә һаман да мохтажбыҙ әле. Хөрмәтле уҡытыусыбыҙ, һеҙгә ныҡлы һаулыҡ, бәхет, тыныс күк йөҙө теләйбеҙ. Ҡотлау сәләмдәре менән
1977 елғы сығарылыш оқушыларғыз Фаяз, Рәфис, Фәнис, Нәкир, Гүлнұр, Нәфисә, Фәнисә, Альмира, Хәнә. Хөрмәтле Тәфтилә Сәмиғулла кызы, 1 сентябрь белем көне менән һеҙҙе ихлас күңелдән ҡайнар ҡотлайбыҙ. Үҙегеҙгә, ғаиләгеҙгә иҫәнлек, һаулыҡ теләйбеҙ. Уҡыусыларығыҙҙың йөрәк һүҙҙәрен, ихлас теләктәрен ышыйырға ҡушып, һеҙҙең тарафтарға юллайбыҙ. Ҡабул итеп алығыҙ. Nerede oytar yıllar hanay una sağat minutlar ömürden de udun nider bar hun ömürden de kıtka nider bar ömür bir uyka tugul ömür yaşın nerede gerek yaşlarga şul ömürdün kaderlerinde yaşarga ömür bir uyka tugul ömür yaşın nerede gerek yaşlarga şul ömürdün kaderlerin bilip yaşarga bilmeydi onun kaderlerin yugurip kenne utip gittavul yüdü birge yırsıktar hala sesi birge saldar kertavul ömür bir uyka tugul ömür yaşın nerede gerek yaşlarga şul ömürdün kaderlerinde yaşarga ömür bir uyka tugul ömür yaşın nerede gerek yaşlarga şul ömürdün kaderlerin bilip yaşarga Köylerdin de mıngı bütüp bara Tüslerdin de tüsü yuvala Nider buldu iken bul ömürge Nider buldu iken dünyaga Ömür bir uyka tugul ömür Yaşın nerede gerek yaşlarga Şul ömürdün kaderlerin bilip yaşarga ömür bir uyka tugul ömür yaşın nerede gerek yaşlarga şul ömürdün kaderlerin bilip yaşarga şul ömürdün kaderlerin bilip yaşarga Укытыусым, ғәжәп олы мәғәнә, ябай ғына ұшы бір һүҙҙә. Ҡояш булып балҡый һинең исем, уҡыусыңдан ҡалған һәр эҙҙә. Ҡалабыҙҙың 15-нсе мәктәп уҡытыусылары, ата-әсәләр, ҡәҙерле балалар. Һеҙҙе белем көне яңы уҡыу йылы башланыу менән ихлас ҡотлайым. Был күркәм байрам көндө беҙ 1-нсе тапҡыр мәктәп буҫағаһы аша атлап уҙған 1-нсе класс балаларын айырым иғтибар менән солғап алабыҙ. Быйыл
18 малай һәм кыз өсөн тәүге кыңгырау яңгырай. Сыгарылыш классында белем алучылар өсөн яңа уку елы алдагы тормыш юлын һәм буласак һөнәрде хайлау усыры буласак. Кадерле укучылар, һез һәр яклап белемле, туган ерде яраткан ысын кешеләр булып бу етәрһегез. Киләсәктә туган район һәм республика үсешенә зур өлеш индерерһегез. Быга иманым камил. Балаларга белем һәм тәрбия бирүгә бар күңелен һалган укытучыларыма зур рәхмәт белдерәм. Барыгызга ла ныклы һаулык, именлек теләйм. Яңа уку йылы һөҙөмтәле, ижади яктан бай һәм уңышлы булһын. Кыңгыраулы мәктәп юллары. Пам-парам-парам, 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 пам-парам. Кошларга бит шулай таралалар, сау бул инде туганы ябыз. Офыкларга карап шарышын, иңнәрдә без канатты ябыз. Әйтерсең лә паратларда үтте кыңгыраулы мәктәп еллары. Күңелләрдә гомерлеккә калыр шушы соңгы моңлы чыңлавы. Кыңгыраулы, кыңгыраулы, кыңгыраулы мәктәп еллары. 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 Зур юлларга безне чыгардың, сине күңелләргә биргән омтылыш. Соңгы кыңгы булсын беренчесе, син каршыла безне зур тормыш. Әйтерсең лә паратларда үтте кыңгыраулы мәктәп еллары. Онытылмас кая юл тотсак та, сагындырыр танышыңлавы. Кыңгыраулы, кыңгыраулы, кыңгыраулы мәктәп еллары. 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 Килегез әле, командыйбыз. 1, 2, 3, 4. Аха. Киттек бергәле. Кошларда бит шулай таралалар, сау бул инде туганы ябыз. Офыкларга карап шарышын, иңнәрдә без канатты ябыз. Әйтерсең лә паратларда үтте кыңгыраулы мәктәп еллары. Күңелләрдә гомерлеккә калыр шушы соңгы моңлы чыңлавы. Кыңгыраулы, кыңгыраулы, кыңгыраулы мәктәп еллары. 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 Кыңгыраулы мәктәп еллары. Ишембай районының Ишей урта мәктәбе директоры Гыйззатуллин Айнур Илдар улы үзенең яраткан коллективын белем көне менән ихлас күңелдән кайнар котлай. Ишей урта мәктәбе укытучыларын белем байрамы 1 сентябрь менән котлайым. Коллегаларыма яңа уку юлында яңа үрдәр, уңыштар, бөтмәс дәрт,
Көз, һаулык теләйем. Әлегеләй кеңәшләшеп, бердәм дәррәү бер төптән булып эшләп, мәктәбебез данын, абруен тагы ла арттырырга ятһын. Ишәй урта мәктәбе коллективы итәксегездән изге теләкләренә без дә ихлас кушылабыз. Барыгызга ла исәнлек, һаулык теләйбез. Йырлы бүләгебез һеҙҙең өсөн яңғырай. Ҡабул итеп алығыҙ. Дус эшләрне табырга, тасмалар тагырга, матур итеп язырга, акбур белән тактага. Мәктәбем, мәктәбем, өйрәтәсең барсына, соңга калмый барсам, һәм тырышам аз гына. Мәктәбем, мәктәбем, өйрәтәсең барсына, соңга калмый барсам, һәм тырышам аз гына. Хәрефләрне танырга, укырга һәм санырга, кушып алып бүләргә, әллә нинди санырга. Мәктәбем, мәктәбем, өйрәтәсең барсына, соңга калмый барсам, һәм тырышам аз гына. Мәктәбем, мәктәбем, өйрәтәсең барсына, соңга калмый барсам, һәм тырышам аз гына. Кемнәр яшәгән җирдә, сөйләшкән инде телдә, якты була ни көндез, йолдыз яна ни төнне. Мәктәбем, мәктәбем, өйрәтәсең барсына, соңга калмый барсам, һәм тырышсам аз гына. Мәктәбем, мәктәбем, өйрәтәсең барсына, соңга калмый барсам, һәм тырышсам аз гына. Белем алырга барам, белем алырга барам, мин бер дә соңга калмам. Авыр булса да фәнәр, икеле берле алмам. Мәктәбем, мәктәбем, өйрәтәсең барсына, соңга калмый барсам, һәм тырышсам аз гына. Мәктәбем, мәктәбем, өйрәтәсең барсына, соңга калмый барсам, һәм тырышсам аз гына. Мәктәбем, мәктәбем, өйрәтәсең барсына, соңга калмый барсам, һәм тырышсам аз гына. Мәктәбем, мәктәбем, өйрәтәсең барсына, соңга калмый барсам, һәм тырышсам аз гына. Соңга калмый барсам, һәм тырышсам аз гына. Макар урта мәктәбе директоры Хисматуллина Гөлнара Рим кызының котлау хатын укырга ашыгабыз. 1 сентябрь белем көне, белем байрамы. Бүген без 1 кыңгырау, туган мәктәп, сыйныфташларыбызды, олы йөрәкле укытучыларыбызды тагы бер кат искә алабыз. 2022 елда 150 еллык юбилейын билдәләгән Макар урта мәктәбе талантлы, көчле укытучылары менән дан тота. Остаз һәм укытучы йылы, белем байрамы менән Макар һәм Исәкәй мәктәбе укытучы ветерандарыбызды, Макар авылы балалар баксаһы тәрбиясе ветерандарын котлайым. Һеҙ акыллылык, көс һәм тәҗрибә шишмәһе, ысын йөрәктән рәхмәтебеҙҙе һеҙҙең уҡыусыларығыҙ, тәрбиәләнеүселәрегеҙ, йәш коллегаларығыҙ белдерә. Тәүге хеҙмәт юлымды уҡытыусы булып башлаған Егән һәм Исәкәй, үҙем белем алған Макар урта мәктәбе педагогик коллективына олы рәхмәтлемен. Бихисап олы шәхестәр шул иҫәптән 2 тиҫтәгә яҡын яҙыусы шағирҙар тәрбиәләгән урта мәктәп эргәһендә инде 25 йыл данлы яҡташыбыҙ Солтанова Мәрйәм Ғазиза Рахман ҡыҙы етәкселегендә Ишембай сәнғәт мәктәбенең филиалы уңышлы эшләп килә. Макар музыка мәктәбе коллективы менән иңгә иңтерәп, киләсәк буынға төпле белем, төрлө яҡлы тәрбиә бирүсе музыка мәктәбе уҡытыусыларын, мәктәпкәсә төркөмдә арымы талмай эшләүсе тәрбиәселәрҙе белем байрамы менән
ихлас күңелдән кайнар котлайым. Авыр, әмма изгешегездә зур уңыштар, зирәк һәм тыңлаусан укучылар теләйем. Зур хөрмәт менән Гөлнара Рим кызы. Янда шифалы һыулары, матур бит ылы уйдары, һөйләшеп күҙем үтмәне, күреп күҙем туйманы. Сылтыр-сылтыр шишмә ага, ҡыҙҙар йырлап һыуала, һыуалғанда һурып үпһәм, үпкән эҙҙәре ҡала. Сылтыр-сылтыр шишмә ага, ҡыҙҙар йырлап һыуала, һыуалғанда һурып үпһәм, үпкән эҙҙәре ҡала. Йырлай-йырлай һыу алғанда, силәктәре титула, шишмә һыуы эскән ҡыҙҙың күңел сибәр була. Сылтыр-сылтыр шишмә ага, ҡыҙҙар йырлап һыуала, һыуалғанда һурып үпһәм, үпкән эҙҙәре ҡала. Сылтыр-сылтыр шишмә ага, ҡыҙҙар йырлап һыуала, һыуалғанда һурып үпһәм, үпкән эҙҙәре ҡала. Шишмә буйына киләле, бергәләп серләшәйек. Бабайдардан ҡалған ғәҙәт, ғүмергә берләшәйек. Сылтыр-сылтыр шишмә ага, ҡыҙҙар йырлап һыуала, һыуалғанда һурып үпһәм, үпкән эҙҙәре ҡала. Сылтыр-сылтыр шишмә ага, ҡыҙҙар йырлап һыуала, һыуалғанда һурып үпһәм, үпкән эҙҙәре ҡала. Хөрмәтле телевизор караусылар, Котлаудар редакцияна килгән хат юлдарын укуды дәвам итәбез. Был котлау хаты Ишембай ҡалаһында ғүмер итеүсе Шорскина Рушания Мөхәммәт ҡыҙына юллана. Беҙҙең ҡәҙерлебеҙ ошо көндәрҙә үҙенең алтын юбилейын ҡаршы ала тип башлана. Был хат юлдары яҡын кешебеҙ Ишембай районының Сәлих ауылында донъяға ауаз сала. Тыуған ауылында урта мәктәпте тамамлай. Ҡайҙа ғына эшләмәһен, уны үҙ эшенә үтә лә яуаплы, талапсан булған өсөн хөрмәт итәләр, яраталар. Ғүмер буйы ауыр эштә эшләй. Ошо көндәрҙә хаҡлы ялға сыға ҡәҙерлебеҙ. Улы Алексей, килене Валентина, йән-йәнсәрҙәре Матвей, Анна менән бик бәхетле, бәрәкәтле ғүмер кисерә ул. Беҙ уны бик яратабыҙ. 50 йәшлек алтын юбилей менән ихлас күңелдән ҡайнар ҡотларға ашығабыҙ. Кешене бәхет тыуҙырмай, бәхетте кеше яһай. Һин үҙ бәхетеңде үҙең тыуҙырып, барыбыҙға ла өлөш сығарҙың. Рәхмәт һиңә. Һәр ваҡыт яҡты сырайың, тәмле һүҙҙәрең менән
каршы алганың өсөн. Киләсәктә лә ул хазинаңның шишмәһе хайыкмаһын, бәхетеңә авырлыктар килмәһен. Йортың шулай элеккесә нурга сумһын. Кадерле бит, һиңә аят көндәр, якты иртәләр, исәнлек һаулык, озын гомер, олы бәхет, шатлык, куаныштар гына теләйбез. Байрамың мөбарәк, эшең уң, дөньяң түңәрәк булһын. Һинең дәрт-дарманлы, максатлы, бұл тормыштың яшәүҙең ҡәдерҙәрен белеү осраң етеү менән ихлас күңелдән ҡотлайбыҙ. Һиңә иң мөһиме ныҡлы һаулык, башҡорт моңондай ыҙын, бәхетле ғүмер теләйбеҙ. Киләсәк йылдарың өмөт менән тулы булып, ғүмер йомғағың шатлык һөйөнөстәргә генә тулып тәгәрәһен. Яҡындарыңдың, беҙҙең терәк таянысыбыҙ булып, тирә-яҡҡа йәм өҫтәп, нур һибеп, йәшә әле. Беҙ һине ябай, ихлас, һәр ваҡыт ярҙам ҡулы һуҙырға әҙер тороуың өсөн хөрмәт итәбеҙ, яратабыҙ. Шулай булып ҡал мәңгегә. Был көн шундай күңеллелер һин туғанға. Был донъя шундай яҡтылыр һин булғанға. Бөтә йыһан шатланғандыр һин туғанда. Тирә-яҡта һәр саҡ байрам һин булғанда. Бөгөнгөләй һөйкөмлө бул, бөгөнгөләй бәхетле бул. Йәй гөлдәре үҫкәндә лә, яҙ япраҡтар ярғанда ла, көҙ елдәре иҫкәндә лә, ергә ҡарҙар яуғанда ла. Ҡотло булһын тыуған көнөң. Иң изге ҡотлау сәләмдәре менән апаһы Сәйҙә, еҙнәһе Нияз, туғандары Ләйсән, Нәркис, кейәүе Евгений, килене Азалия, уларҙың балалары. Хөрмәтле Рушания Мөхәммәт ҡыҙы, алтын юбилейығыҙ ҡотло булһын. Бәхет, шатлык, мөхәббәт нурҙарына ғына ҡойоноп йәшәгән мәңге. Яҡындарығыҙ һайлаған йырлы бүләк һеҙҙең тарафтарға юллана. Ҡабул итеп алығыҙ. Бер туғаным. Терәк булсынар дип, телизге теләген. Әткәйәнкәй сөйөп биргән безгә, ғүмер дигән олы бүләген. Әткәйәнкәй сөйөп биргән безгә, ғүмер дигән олы бүләген. Бер ҡарында йәшәү көсө алып, яҡты донъяларға туғанбыҙ. Ҡайғы шатлыҡларны уртаҡ итеп, ике бөртөк ғазиз туған біз. Бер ҡарында йәшәү көсө алып, яҡты донъяларға туғанбыҙ. Ҡайғы шатлыҡларны уртаҡ итеп, ике бөртөк ғазиз туған біз. Ҡайғы шатлыҡларны уртаҡ итеп, ике бөртөк ғазиз туған біз. Мине йылмайсаң көләш нурлар сибеп, син дә апам бергә көләсең. Йөрәк түремдәге серләремне тик син генә бары беләсең. Йөрәк түремдәге серләремне тик син генә бары беләсең. Бер ҡарында йәшәү көсө алып, яҡты донъяларға туғанбыҙ. Ҡайғы шатлыҡларны уртаҡ итеп, ике бөртөк ғазиз туғанбыҙ. Нинди бәхет шушы донъяларда, апа сеңел булып йәшәүе. Ғәзизем дип сиңа ҡулымы сузам, ҡәдерлем дип синдә дәшәле. Ғәзизем дип сиңа ҡулымы сузам, ҡәдерлем дип синдә дәшәле. Бер ҡарында йәшәү көсө алып, яҡты донъяларға туғанбыҙ. Ҡайғы шатлыҡларны уртаҡ итеп, ике бөртөк ғазиз туған
Hürmetli редакция, зәңгәр экран аша без зәүдебезнең кадерле кешебез, әсәебез, катыным, киленем Айгөл Ришат кызы Рәхмәтуллинаны тууган көн менән котларга теләйбез. Яйдың һуңгы көнен озатып, алтын көзгә аяк басканда тугангамы? Оның тормышы яйдәй матур, көздәй уңышлы. Ул тогры хатын да, игътибарлы килен дә, һәйекле әсәй дә. Безнең гаиләгә бүләк иткән матур кыз улдарын ул бик ярата. Һәрбер өчен иң якын терәк, киңәшче, кадерле кеше. Шуга без уны сикез яратабыз. Бешергән аштарын һагынып кайтабыз. Таза, йыйнак йортыбызда һәр вакыт заманса бүктәлек. Һәрберебезгә яшәү өчен әсәләрсә уңайлыктар тудырып, һаулыгыбызны кайгыртып, укуыбызны күзәтеп торуы ла олы ихтирамга лайык. Әлеге көндә хуҗалык товарлары магазинында һатучы булып эшләп, көндәрен эштә үткәрһә лә, ул 1 минутка ла безне онытмай. Эшкә киткәнсә, безне кайгыртып, ялыбызны ла уйлап, аш һуында хәсәрләп өлгерә. Заманса тәрбия мәктәбе менән танышып, безгә акыллы кәңәшләр бирә. Якындарын, тугандарын ихтирам итә, ярдәм кулы һуҙырға әҙер тора. Әсәйебез сәләмәт тормош алып барыу ягында. Атайыбыз менән безнең йәйге ялыбыҙҙы ойоштороп, диңгеҙгә алып баралар, спорт менән шөғөлләнергә юл асып, акыллы кәңәштәрен бирәләр. Өфө аренага сәйәхәттәр ойошторалар. Ҡатынымдың тырышлығы менән ғаиләбеҙ уңыштарға ирешә. Тыуған ауылда яңы йорт һалып кердек. Ял һайын унда ял итәбеҙ. Туғандар килә, балалар ҡайта. Оло ҡыҙыбыҙҙы кейәүгә лә биреп ҡуйҙыҡ. Уҡыуын бөтөрөп, инженер һөнәрен алған ҡыҙыбыҙ кейәүебеҙ менән үҙ ауылы ғүмер итәләр. Ғаилә усағы булдырҙылар. Икенсе улыбыҙ Мәскәү ҡалаһы Бауман исемдәге университетта 2-нче йыл белем ала. Бәләкәй малайыбыҙ буласаҡ футболсы. Уны секцияға йөрөтөү, ярыштарына алып барыу кеүек эштәрҙе лә мин эштә саҡта ҡатыным көйләп, улыбыҙҙың үҫешенә юл һалып тора. Шундай тынғыһыҙ тормош эсендә ҡайнаһа ла, Айгөлөм дуҫ иштәр, яҡындар өсөндә ваҡыт таба. Нескә күңел менән беҙҙең гитара моңдарын тыңлай, музыка ярата. Шуға уның ғүмер байрамын биҙәп, музыкаль бүләк тапшырһағыҙ инде. Иң изге ҡотлау сәләмдәре менән ҡәйнә әсәһе Гөлнур Аҙнабаева. Хөрмәтле Айгөл Ришат ҡыҙы, яҡындарығыҙҙың йырлы күстәнәсе бөгөн һеҙҙең тарафтарға юллана. Ҡабул итеп алығыҙ. Һәр кемдең дә ғәзиз балаһы бар, олоһы бар, уның кесеһе. Һәр кемдең дә ғәзиз әсәһе бар, атаһы бар, таяныр кешеһе. Кил
Балаларыбызды хаклай күрәйек. Ата-әсәйләребезнең кадерен беләйек. Гомердәрен теләйек. Амин. Хөрмәтле йыр-моң һөйүсе дуҫтарыбыҙ, ошоноң менән йырлы бүләк тапшырыуы тамам. Август айының һуңғы көндәрендә үҙҙәренең тыуған көндәрен, иҫтәлекле ғүмер байрамдарын билдәләүсе телевизор ҡараусы дуҫтарыбыҙҙы 1 сентябрь белем көнөн байрам итеүсе уҡыусыларыбыҙҙы, ата-әсәләребеҙҙе тағы ла бер тапҡыр иҫтәлекле ваҡиғалар менән ысын күңелдән ҡайнар ҡотлайбыҙ. Яҡындарығыҙ һайлаған йырлы бүләк һеҙҙең байрам табынын яҡтыраҡ, йылыраҡ, күркәмерәк итһен. Һеҙҙән хаттар, шылтыратыуҙар көтөп ҡалабыҙ. Экранда күрһәтелгән телефон һандарына шылтыратып, яҡындарығыҙҙы ғүмер байрамдары менән ҡотларға ашығыҙ. Һау, сәләмәт булығыҙ.